Wel, bore da a chroeso mawr i chi gyd i'r Tabernacl. Croeso i bawb sydd ar Zoom adre, i ni'n meddwl amdanwch ac yn gweld eich eisiau gallai'ch sicrhau chi. Wel, Sul nesa, y parchedig Dyfrig Rhys bydd yma yn gwasanaethu am 9:45. Dewch i'w gefnogi. Wel, bydd dim cyfarfod Zoom am 6 o'r gloch heno, oherwydd mae yna 1 am 8 o'r gloch. Fe fydd yna ddarlith gan y parchedig Owain Llyr Evans Caerdydd ar ydy'r didreisydd yn gweithio. Mae'r manylion yn y coenonia. Nos Fawrth bydd ymarfer côr fel arfer, ac i ni'n paratoi gyfer a chyngerdd arbennig iawn, Mai 17 fan hyn ar nos Sul yn y Tabernacl. Bydd cerddorfa gyda ni hefyd, dewch chi'n cefnogi, bydd hi'n noson wych. Ond mae yna noson arbennig arall cyn hynny, Mai y 7, eto yma yn y Tabernacl, cyngerdd gyda Sian James a Geraint Cynnan. Tocynnau gyda Margaret Caredig, Janet Samuel a Menna. Wel, ar ôl yr Oedfa, dewch lawr i gael te neu coffi i gymdeithasu yn y neuadd, a nawr fe gewn i'r offrwm. Diolch yn fawr. O ddiw ein tad meddolas ac tai derbyn y rhoddion hyn i waith eglwys i. Ac wrth i derbyn o dylgofyn sydd erbyn yna hefyd yn yr un modd, gan fod yn gofyn hyn o'r enw ac yn hyddiant y tablu Iesu Grist. Amen. Bore da, yn hyfryd gael eich cwmni chi, a rhai sydd ar Zoom hefyd yn hyfryd iawn bod ni wedi gallu ymgynnull i addoli. Ac da ni'n dod at y bwrdd heddiw, mae yna wledd wedi baratoi ar eich cyfer chi. Efallai nad oes bwyd, reit, ond dwi eisiau chi ddod ar daith, a ydych chi yn cael eich gwahodd i ddod i'r wledd heddiw. Ond da ni'n gychwyn gyda rhywbeth dwi wedi gwneud o'r blaen hefo chi. Mae yna gofyn i'r gynulleidfa i ymatab yn fan hyn mewn 2 ran. Reit? Ac oedd hwn yn rhywbeth wnaethon ni ar gyfer gwasanaeth Oedfa Eisteddfod Genedlaethol yn Llanrwys nôl yn 2019. Ac felly, os da chi'n cofio amdano fo'r gweinidog ydyn nhw, ond bod o'n procio y meddwl ychydig bach mwy. Felly, os gai ofyn i chi sydd ar y dde i mi, i wneud yr hyn sydd mewn gwyrdd, sef do wir, reit? Ac i chi'r ochr yma i ymatab yn y glas a i ddeud naddo ddim. O reit? Ac mi wna i rhan yr arweinydd. Dywedodd Iesu, gwyneb byd yr rhai sy'n gyfforddus, canis y mae Duw wedi dangos ffafr iddynt. Dywedodd Iesu, gwyneb byd yr rhai sydd â chronfa bensiwn lawn, canis y mae Duw wedi dangos ffafr iddynt. Dywedodd Iesu bydd y cryf a'r grymus yn etifeddu'r ddaear. Dywedodd Iesu gwyneb byd y rhai sy'n ennill gan y byddant yn etifeddu popeth. Dywedodd Iesu peidiwch gwneud dim fydd yn tanseilio'r drefn bresennol. Byddai gwneud hynny'n mynd yn groes i ewyllus Duw. Dywedodd Iesu, edrychwch ar ôl eich hunan, ac os oes unrhyw beth dros ben gennych, rhowch ddarn arian i'r tlawd. O dywedodd Iesu, gwyneb byd y tlodion. Gwyneb byd y rhai sydd yn galaru. Dywedodd Iesu, gwyneb byd y rhai addfwyn. Gwyneb byd y rhai trigarog. Dywedodd Iesu, gwyneb byd y rhai sy'n newynu a sychedu am gyfiawnder.
Wel, gadwch chi ni droi at emyn rhif 169. 169. Mae addewidion melys o ledd yn gyflawn ac yn rhad yn dy gyfamod pur o hedd tragwyddol ei barhad. Ac yn y blaen 169. Wel, o'n i'n deud mae gwahoddiad i'r wledd sydd gen i ar eich cyfer chi y bore yma. A dawn darlleniad ni felly y wledd fawr, dameg y wledd fawr, ac i'r Efengil yn Olyg, penod 14, adnodau 15 i 24. Felly gadwch chi ni glywed y darlleniad. Clywodd un o'i gyd westeion hyn, a meddai wrtho, gwini fyd pwy bynnag a gaif gyfran yn y wledd yn hirnas Dduw. Ond meddai ef wrtho, yr oedd dyn yn trefnu gledd fawr. Gwahoddodd lawer y bobl, ac anfonodd ei was ar awr o wledd i ddweud wrth y gwahoddidigion, dewch, a mae popeth yn barod yn awr. Ond dechreuodd pawb y mesgusodi yn unfryd. Meddai'r cyntaf wrtho, rwyf wedi prynu cae, ac y mae'n rhaid i mi fynd allan i gael golwg arno. A wneud i fesgusodi, os gwelid i'n dda. Meddai un arall, rwyf wedi prynu 5 par o ychen, ac rwyf ar fy ffordd i roi prawf arnyn nhw, a wneud i fesgusodi os gwelid i'n dda. Ac meddai un arall, rwyf newydd briodi, ac am hynny ni allaf ddod. Aeth y gwas at ei feistr a rhoi gwybod iddo. Yna digiodd meistr y tŷ, ac meddai wrth ei was, dos allan ar unwaith,
I heolydd a strydoedd cefn y dref, a thyrd a'r clodion, a'r anafusion, a'r deillion, a'r cloffion I mewn yma. Dyna ddywedodd y gwas. Pan ddywedodd y gwas hyn, meistr, yma dorchymyn wedi gyflawni, ond yma I lle o hyd. Medda I feistr wrtho, dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau, a mynd ganddynt hwy ddod I mewn, fel y llenwyr fy nhi. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na chaiff dim un o'r rheini oedd wedi gwahodd brofi fy ngwledd. Bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyferni y bore yma. Mae gydwch I ni barhau drwy ganu emyr rhif 235, 235 o dewch i'r dyfroedd, dyma'r dydd yr arglwydd sydd yn galw, tragweddol ras yr arglwyddiwr sydd fel y môr yn llanw, ac yn y blaen 237. Dwi dal ddim yn deall sydd aeth fenwi ar y rhestr. Dyna'r gwir. Doeddwn ni ddim yn un o'r rhai pwysig. Doedd gen I ddim tir, dim statws, dim byd i'w ddangos. Y rhan fwyaf o ddyddiau roedd pobl yn cerdded heibio heb hyd yn oed fy ngweld i'n iawn. Ti'n dod I arfer â hynny. Byw ar yr ymylon, cadw dy ben I lawr, peidio disgwyl gormod. Felly,
pan ddaeth y gwas i lawr yn stryd ni, ein stryd ni, o bawb, ro'n i'n siŵr bod camgymeriad. Tyrd, meddai, mae popeth yn barod. Ro'n i'n chwerthin. O ddifri, meddwl ei fod wedi cael y person anghywir, ond edrychodd o'n syth arna i. Nid heibio i mi, nid trwyddo i. Dim ond ata i. Tyrd, medda fo. Ac roedd rhywbeth yn ei lais, nid trienni. Dwi'n gwybod sut mae trienni yn swnio. Roedd fel petai o wir yn ei olygu, fel petai angen i mi fod yno. Pi bron i mi beidio a mynd. Hen arferion, falla, pan ti di cael cymaint o bobl drwy dy fywyd yn dweud nad wyt ti'n perthyn. Ond dwi'n cofio sefyll yna, yn dadla gyda fi fy hun. Beth os fydden nhw'n dy droed i ffwrdd wrth y drws? Beth os fydd pawb yn syllu arna ti? Beth wyt ti'n difetha'r cyfan, dim ond wrthfwd yno? Ond wedyn meddyliais, beth os na a fi? Beth os mai dyma'r un foment gallai popeth fod yn wahanol? Felly mi eisi. A dwi byth yn anghofio'r cam cyntaf yna i mewn trwy'r drws. Y sŵn, yr arogl bwyd. Bwyd go iawn. Nid briwsion, dim gweddillion. A phobl, gymaint o bobl. Nid y math arferol chwaith o'n pobl fel fi. Nid y rhai taclus, nid y trefnus. Na, pobl fel fi. Gwynebar oeddwn i'n ei adnabod. Pobl oedd fel fi wedi treulio rhan fwyaf yn bywyda tu allan yn edrych i fewn. Ac eto, dyma ni, y tu fewn, wrth y bwrdd. Ro'n i'n aros ar ymyl i ddechrau, ddim yn siŵr iawn bleth i eistedd. A dwi'n siŵr os oedd gen i hawl i gyffwrdd dim byd. Ond wedyn, rhywun roeddwn i wedi i weld yn cardota rhyw ddeuddydd yn ôl, yn tynnu cadar ac yn deud eistedda, mae yna le. Mae lle. Dwi ddim yn siŵr bod unrhywun erioed wedi dweud y geiriau yna wrthai o'r blaen. Ac wedyn digwyddodd rhywbeth rhyfedd. Roedd neb yn gofyn pam roeddwn ni yno, neb yn gofyn os oeddwn ni'n heiddi cael bod yno, doedd neb yn profi ac yn gweld os o'n i ddigon da. Roedden nhw jyst yn gwneud lle. Bwyd yn cael ei basio o gwmpas, cwpanna yn cael ei llenwi, a chwerthin, y chwerthin yn dechrau. Nid y math ffug, ond y math go iawn, llawenydd go iawn, sy'n dod pan bod ti'n rhoi'r gorau i esgus. Ac am y tro cyntaf ers pwy a wyr pryd, fe deimlais i. Nid dim ond teimlo'n llawn, nid dim ond yn ddiogel, ond fy eisio. Dych chi'n deall be mae hynny'n gwneud i rywun? Mynd o fod yn anweledig i gael dy wahodd, o fod yn cael dy anwybyddu i gael croeso, o fod yn ddim digon da i gael dy glywed
ac i ddeud oes mae lle i ti. Mae hynny'n newid popeth. Do fe ddesh i yn ansicr, yn disgwyl bron i gael fy rhoi i ffwrdd, ond arhosais, ac rhywle rhwng y brathiad cyntaf o'r bwyd, a'r sŵn cerddoriaeth yn codi o'n cwmpas ni, sylweddolais i rhywbeth. Nid jyst pryd o fwyd oedd hwn. Roedd hwn yn fath wahanol o fyd. Byd lle nad yw pobl fel fi yn aros ar y tu allan. Byd lle mae cadar bob amser ar dy gyfer. Mwy o fwyd bob amser, mwy o ras bob amser. Byd lle mae'r drysau a'r agor a neb yn cael ei anghofio. A'r peth rhyfeddaf, nawr dwi wedi bod yma, dwi methu mynd yn ôl i'r hen ffordd o fyw. Herwydd unwaith rwy ti di eistedd wrth y bwrdd yma, rwy ti'n dechrau gweld y llefydd gwag allan yna. Yr holl bobl sydd yn dal i aros, sydd dal yn ansicr, yn dal i gredu nad ydyn nhw'n perthyn. Ac rwy ti eisiau deud wrthyn nhw, tyrd, mae yna le. Ia, sgwn i beth ydy bod o amgylch y bwrdd ynddo. Gan i droi at yr arglwydd mewn gweddi, gadwch i ni weddio. Dduw'r bwrdd agored, Dduw sydd yn parhau i wahodd, hyd yn oed pan fo'r byd yn troi i ffwrdd. Dyw'n ata ti a cholonnau llawn. Mi wyddwn ni am gyflwr ein byd ni, ond gwelwn ni fwrdd a sodais ar gyfer pawb. Ac eto gwelwn fyd sydd yn dal i fod yn ranedig. Ac arglwydd wrth feddwl am gyflwr i'n byd ni heddiw, wrth feddwl am y dwyrain canol yn benodol arglwydd, am y cadwydiad bregus a'r rhefeloedd barhaus a'r gwrthdaros yn y byd ni. Lle mae ofn rho ddewrder. Lle mae trais rho hunan reolaeth. Lle mae galar rho gysur. Mi gofiwn ni mae tu ôl i bob penawd mae bywydau pobl cyffredin, teuluoedd, plant, y straeon hynny sydd wedi torri'n fyr. Dduw yn gofyn i ti dal nhw, dal yr rhai sydd wedi colli cartrefi, dal yr rhai sydd yn disgwyl mewn distawrwydd am newyddion, dal yr rhai heb rym i newid yr hyn sy'n digwydd o'i cwmpas. Yn gweddio dros yr rhai sydd yn byw ar ymylon yn cymdeithas ni, dros y tlawd sy'n dal i cael ei hanwybyddu, dros yr rhai sy'n cael ei gwthio o'r neilltu oherwydd pwy ydyn nhw. Dros unrhyw un sydd erioed wedi teimlo'n anweledig yn ddiwerth neu yn aniogel. Mi rwy ti'n ei gweld. Mi rwy ti'n ei galw. Mi rwy ti'n gwneud lle iddyn nhw. Madda i ni ddew felly am y troeon rydyn ni wedi cadw'r bwrdd yn rhy fach, am y troeon rydyn ni wedi gwneud esgusodion fel y gwahoddedigion cyntaf, yn dewis cysur dros dosturi, tawelwch dros gyfiawnder, rhoen i'r dewrder, nid yn unig i dderbyn dy wahoddiad, ond i'w fyw. Gwna ni'n bobl sy'n ehangu'r bwrdd, yn bobl sy'n sylwi pwy sydd ar goll, yn bobl sy'n mynd allan i'r strydoedd ac yn deud dewch, mae lle o hyd.
Cyn yn byd ni heddiw gwna ni'n adeiladwyr heddwch. Mewn byd o raniadau gwna ni'n bobl groesawgar. Mewn byd sy'n dweud mor aml does dim lle i ti, gad i ni adleisio dy lais mae lle bob amser. Dduw'r wledd fawr felly, hynnes bod pawb a bob bwrdd yn llawn, a phob person yn gwybod ei fod yn perthyn, cadwa ni i wahodd, cadw ni i obeithio, cadw ni i garu. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yr un a'n dysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein para benyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddew'n unau i'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag o drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes eisoedd. Amen. Wel, gadwch i ni barhau drwy ganu am y rhif 209, anfeidrol, greawdwr a thad, rhagluniwr holl oesoedd y llawr, trigo uwchlaw pob mawrhad o derbyn ein diolch yn awr, wrth gofio dyddoniau erioed, rhyfeddwn dosturi mor fawr, anfeidrol, greawdwr a thad, rhagluniwr holl oesoedd y llawr, ac yn y blaen 209.
Dwi'n gwybod os da chi wedi bod mewn parti o'r blaen lle da chi ddim wedi cael gwahoddiad swyddogol o bod yna rhywun wedi dweud, o, dwi'n mynd i'r parti yma, ti'n hefo fi. Ac mae rhywun yna, mae rhywbeth yna chi, neu rhyw lais yna chi'n dweud, wel, dwi'n wedi cael gwahoddiad. Gair ma'n dweud, fyddai'n gate crasio. Ie? A mae rhywun yn meddwl, wel, be os ai a bod na ddim croeso i fi, ynddo? Be os ai a byddai'n difetha'r holl beth. Dwi wedi bod mewn sefyllfa fel ar blaen a dwi wedi mynd i'r rhai a dwi ddim wedi mynd i'r rhai eraill. Ond bod tro dwi wedi mynd, dwi wedi cael croeso. Ac wedi dathlu. Ond dychmygwch bod chi'n cael gwahoddiad, ynddo, bod chi'n dod o amgylch y bwrdd. O popeth yn barod, y bwyd yn barod, popeth wedi osod, mae gwahoddiad wedi mynd allan. Dyna ddigwyddodd i feistr y tŷ, oedd popeth yn barod, ond yna roedd y esgusodion yn cychwyn yn doedd. Sori, dwi'n rhy brysur. Sori, dwi'n rhy flinedig. Sori, mae gen i fi ormod o bethau ymlaen. Ac efallai bod hwnna'n swnio'n gyfarwydd yn dydy. Weithiau nid pethau drwg, dyn nhw'n bethau drwg sydd yn dal ni nôl, ond y pethau arferol ynddo. Bywyd bob dydd sy'n llenwi pob bwlch, nes nad oes lle i rhywbeth dyfnach. Mae Iesu yn y ddameg yma yn stopio ni, yn herio ni. Oherwydd mae'r croeso yma yn groeso radical. Da chi wedi clywed fi'n sôn am tad diwinyddiaeth ryddhad, sef Gustavo Guterres yn Lladin America. Ond mae Gustavo Guterres yn atgoffa ni nad ydy galwad Duw byth yn ddamcaniaethol, ond mae'n digwydd yng nghanol bywyd go iawn. Mae'n dod i ganol bywyd. I ganol bywyd lle mae yna anghydraddoldeb, i ganol bywyd lle mae yna boen, ond i ganol bywyd lle mae yna lawenydd, i ganol bywyd lle mae yna obaith. Yn dod i'n cwrdd â ni lle a gyrda ni. Nid dim ond gwahoddiad i'r wledd sydd yma, mae'n wahoddiad i weld y byd mewn ffordd gwahanol. I weld bod llawenydd a chyfiawnder yn perthyn i'w gilydd. I sylweddoli bod Duw yn galw nid dim ond i ddod, ond i ddeffro hefyd. Wastad pan byddai'n mynd i bethau COM ac ges i gyfle i fynd i bapag i ni newydd ddipyn o flynyddoedd yn ôl bellach. Ond mewn tref porthlladdol yn bapag i ni newydd, mae yna lot o ffoduriaid sydd yn cyrraedd y tir mawr. A hynny oherwydd ar yr ynysoedd lle maen nhw'n byw, mae'r lefel y môr yn codi, maen nhw'n colli tir ar y funud. Mae ynysoedd y môr canol yn colli tir wastad. Oherwydd bod lefel ar môr yn codi cymaint. Ac felly mae angen ffendio lle yn does i'r bobl hyn ar dir saffach. Ond dwi'n cofio oedd yr eglwys wastad yn y dref penodol yma ar enw Alataw. Bod tro ro'n a ffoduriaid yn cyrraedd, roedden nhw'n cyrraedd heb ddim byd. Roedden nhw'n methu dod â phopeth efo nhw, ond yn wythnosol roedden nhw yn gwneud bwyd i'r ffoduriaid oedd yn cyrraedd. Ac yr hyn oedd yn wneud, roedd yna stryd cyfan, yna fyrddau yn bod man rhai ar y llawr, ond roedd pawb yn dod â rhywbeth oedd ganddyn nhw i fwydo ynde. Ac roedd yna deimlad braf yn hynny fod pobl yn dod â rhywbeth oedd ganddyn nhw i rannu gydag eraill.
Hynny ydy y ffoduriaid oedd yn siarad ieithoedd gwahanol i'r rhai oedd ar y tir mawr yn cael croeso. Hynny ydy mae na le i chi. Pan mae'r gwesteion cyntaf yn gwrthod meistr y tŷ, nid yw'r gwesteiwr yn rhoi'r gorau iddi. Siwr bys ni'n neud heddiw wedi rhoi bwyd yn y ffrisir, ie? A di fyddi fetha. Na, mae o'n ehangu y gwahoddiad yn dydi. I'r tlawd, y clof, y dall, y rhai sydd ar ymylon cymdeithas. Dyna lle mae'r stori yn dod yn fyw go iawn ynddo. Hynny ydy, mae stori ynddo, sydd oedd ar gyfer y gwesteion cyntaf wedi ehangu bellach i gynnwys pawb. Mae o yn newid y drefn. Mae'r ddameg hon, mae rhai a anwybyddwyd yn dod yn ganolog. Mae rhai oedd ar yr ymylon yn cael eu croesawu i mewn. A dylen cael cydnabod yn bod ni gyd yn rhan o'r un teulu yn dydyn. Pan da ni'n meddwl am deulu Duw, fyddai wastad yn mynd at y darlleniad yna o'r corff, darlun o'r corff, bod ni gyd yn rhan o'r corff. A'r ffordd nad ydym ni'n gallu gwneud efo'n gilydd. O gen i bwyllgor gwynyddol yr undeb Dyma'r yn Aberystwyth, ac ar ôl fi ddod adra, mynd i fyny'r grisia, mi daris i yn rhoi mewn i'r wardrob. Mae faint yna chi sydd wedi gwneud hynny. Da chi'n gweld ser. Ond dwi wedi torri 2 fys bach yn y droed. Reit? Felly, os da chi'n gweld fi'n hopian, dyna pam. Ond yr hyn dwi wedi sylwi wedyn ydy, bod y 2 fys bach yna mor fychan, dwi wedi gorfod addasu ffordd dwi'n cerdded. Dwi'n gorfod ffeindio balans gwahanol, ynddo? Ac yn fwy na hynny, mae rhywun yn cloffi, ynddi. Mae o'n dod ar darlun o corff Crist yn fwy amlwg. Hynny ydy, pan mae rhai yn cloffi, mae'n effeithio ar y corff cyfa. Dyna fel mae hi'n yn byd ni, mae yna bobl sydd yn cloffi heddiw. Y rhai sydd dan bwysa, y rhai sydd ar yr ymylon, y rhai sydd mewn cyfnod o odlodi enbyd. Ond yr hyn da ni'n ei ddeud ydy mae lle, mae yna le. Nid digon ydy gyda lle bach i rhai yn unig, mae'r weledigaeth yn llawer iawn mwy. Yn weledigaeth o helaethrwydd, nid prinder. A mae hyn yn herio ni heddiw. Pwy sydd ar goll o hamgylch yn bwrdd ni? Pwy sydd heb gael gwahoddiad? Yr yn ôl y stori, mae Duw eisoes ar waith yn dydy. Yn estyn allan, yn chwalu ffinia ac yn galw pawb i mewn. Ac yna bod yn bobl sydd yn gwahodd hefyd. Nid dim ond derbyn gwahoddiad ydyn ni, rydyn ni hefyd yn rhan o'r ymestyn y bwrdd. Mae yna nifer o ddinasoedd ar hyn o bryd rwan ar draws y byd, lle mae yna oergell cymunedol, lle mae pobl yn gallu mynd yna, maen nhw'n gallu gadael bwyd, ac mae yna rhai'n gallu cymryd fel maen nhw isio yn ôl yr angen. Heb gwestiynu, mae'n syml yn dydy, ond mae'n rymus lle mae rhywun yn rhannu'r hyn sydd ganddyn nhw. Mae'n deud bod yna ddigon i bawb, os ydyn ni'n rhannu. Dyna ysbryd y ddameg yma mewn yn ein byd ni heddiw. Dwi wedi darllen dipyn ar y diwynydd Paul a Gwdr dros y blynyddoedd, ac
Da chi wedi clywed sawl dyfyniad gan Paul a Gwydr. Ond mae hi'n awgrymu mae'r damhegion yn galw ni i newid nid yn unig ein meddwl, ond ein ffordd o fyw. Felly rydyn ni'n dod yn bobl sy'n gwneud lle. Yn bobl sydd yn sylwi pwy sy'n ar goll ac yn mynd i chwilio. Yn bobl sy'n agor drysa nid i cael nhw. Yn bobl sy'n credu bod croeso Duw yn ehangach nag unrhyw ffin rydyn ni'n ei chreu. Ac ia, gall hyn fod yn heriol, gall ofyn i ni newid, i ildio rhywfaint o'n cysur, ond mae hefyd yn dod â bywyd. Felly, cyfle i ni estyn allan i creu lle i leisiau sydd heb eu clywed, a cefnogi ffyrdd o fyw sy'n rhoi urddas i bawb. Dewch i mewn, mae lle o hyd. Mwyn i enw. Amen. Fe gadwch i ni droi at Emyr 324, 324. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenu nef goleini'r byd, eiddo thineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd. Llawen hawn, drwyddo cawn, holl adnoddau Duw yn llawn. Ac yn y blaen, 324. a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fyddo gyda chwi o'i. Amen.